bakuziga kwizo ubahawe we. Haleluya. Abisirondera bakurondera ko ibyo twahoramo utwavuyemo zahaga kandi ndamusorore nabazosorore. Haleluya. Haleluya. Reka ndamura muza ejo nawazoma. Haleluya. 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 Reka tukundane kuko ndi n'ibyo ndamuzigako ariko turiko turakurikira nakindi turondera atari kuja mu maso yiwe nawe akazodoka inondaje. Haleluya. Haleluya. Umuririmbyi aravuga y'umwuka cyane ngo nonsi inshuti nziza cyane ngo yaviriye amaraso. Haleluya. Agaca bandanya yohanya hepfo ngo yabikoze kuva mu bugingo. Inshuti dukurikira twaronse yatuviriye amaraso mu kutwigura muri ayo maraso ngo tuzoronka ubugingo budashira. Haleluya. Haleluya. Ndakwifurije kubwo bugingo uzobushika mu mwanya tata. Haleluya. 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 Shengero ry'Imana ndabifuriza yuko iyo nshuti yatuviriye amaraso twoheza tubashikira ubugingo yaduteguye. Haleluya. Haleluya. Ngo ntabiriho hariya mu gitero ca nyuma umuririmbyi arabandanya akavuga ngo ntabiriho, ngo ntabiriho ukanya bizoza ngo vyondandukanya nawe. Haleluya. Haleluya. Ndakwifurije yuko mu bugingo bwawe nanje ubinyifurize mwene data yuko mu bugingo tugisigaranye ngaha kw'isi ataco dutandukana nawe. Haleluya. Bene data ntidushobora kuvuga ntibazobigishe nabi ngo kumenya Yesu Kristo ngo ntibiri mu ingorane. Kumenya Yesu Kristo birazanana n'ingorane. Abadayimoni bakagutera ntimurabibona ariko naho boza abo badayimoni badayisenga gusa ja ku mavi usenge ingwara ntitwovuga ngo ntizizoza. Zizoza zigukubite mbere ugakire no kucoro. Zizoza ubukene buzoza. Haleluya. N'ibindi bizoza. Hariyo abadushingira inahe batubareba bati hageze abo nyen'inzu akubarira uno munsi musange wagiye. Hariyo abadushingira inahe musange wagiye uno munsi ariko wewe bikanga yuko utekera, bikanga mwe bakakubuza ukaja uvuga ngo sinekera mwe sigenda kurinda singaho ukaja wumva saa munani muna utelefoni goguto mube utakiboneka mesha biragoye muri no beza agaca kubarira ngo beya WhatsApp yawe nitsinga ukamubarira wumva uri kura kumije irekume uranayibagira kubera ubwoba warufise bwa ya dayimoni yakubarira ngo tuteke uyimubariye nguraba rero ukatubona yambaye y'inzu arayashize. Imana niburaho icisha, Imana niburaho icisha inzira zayo batrenge igihumbi ukaca hari umuntu ntashaka kuvuga mu izina kubera ndamubaha yaduciye intaha tubarira ingene umubayere wiwe umugore wiwe yari yabyaye aca umubayere wiwe yaramusoranya munsi mugabo ajayo mu muzungu yigeze kuranga serivisi ari hadi Bujumbura ajayo bamurungikiye idolari namba ari ibihumbi bingahe ntubaze aho urabumviriza inoze inaye nyinshi barakunze aho bamaze kumumenya
abahora bumviriza bamaze kumumenya, ariko ndamwubaha bongera naramukunda sinshaka kumuvugira ngaha. Haleluya. Ashabona umuzungu amwandikiye ati mbega urakomeye, ajabona imifaranga ashizeko, ajagenda kuvunjisha, yatuba yatisha kubaza kuja kugura igitenge cy'umugore. Ugacubanza ukaja kugurira igitenge umugore. Haleluya. Ugacubanza ukaja kugurira ikositimu umugabo wawe kugira ngo abone yuko dayimoni yatsinzwe. Haleluya. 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 Ntihagire ikintu kizodutandukanya n'umwami wacu Yesu Kristo. Yatwiguze amaraso yiwe, araheza aduha ubugingo. Ijambo ryakuzaniye kandi nashaka kukwakira ngo nanjye unyakira muri iryo nyene, ntihagire na kimwe kizodutandukanya n'umwami w'abami Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mabuki turamukanye amahoro ya Kristo. Turamukanye amahoro ya Kristo. Turamukanye. Wana munda bari hafi, wana munda. Abapastori